Jæja, hvað segirðu? Ertu allsæl með titilinn? Ég mjög ánægð, mjög ánægð. En þú? Hún líka rosaglöð. Hvað var það svona sem var til þess að þið kláruðu þetta lokum? Þetta var orðið tæftan á tímabili. Já, við lögðum svolítið upp með það að spila góða vörn og við ætlum að spila góða vörn í 40 mínútur. Hætti þetta svolítið mín. En hann að við náðum, við slökum að þess á í svona 7-8 mínútur í þriðarleikluta og það var til þess að þær komist inn í leikinn. En svo bara... Reynslan sem kikkar inn? Já, örugglega. Ég átti nú ekkert voðalega góða leikina framan að var nú alla einbyttu mér á vörninni. En svo skoraði ég nokkust í seinna á leik og það einmitt, já, reynslan. Þú skorar þegar kannski þurftu að því að halda, þú bara gerir það sem að gera þar. Já, það þannig. Maður á að stíu upp á réttum momentum og það mitt hlutverk og ég skila því. Hvernig fannst þér annars svona liðsheildin, var hún sterk á ykkur keflingum? Já, stelpinn alltaf bara æðislegar og við erum búin að eiga æðislegan dag og æðislega viku. Við fórum til dæmis í karaoke í vikunni og það var bara geggjað. Þannig að stelpinn bara frábærar og besti vinkunum í heiminum. Margar ungu stelpur að vinna sinn fyrsta titil, þú lítur að samgleðast með þeim? Já, algjörlega, það eru flotta stelpur og stundum svolítið mikið læti þeim, en annars er það bara æðslar. Stelpur eins og Sara Rún, 16 að verða 17, orðin lykilmaður í liðinu, þetta er frábær leikmaður. Hún er frábær leikmaður og þar eru þannig nokkar eins og Ingunn og Sandra og Telma og ungu stelpurna, þær eru allar mjög góðar, en ætlum við fyrir mikið bráðum að sjá eftir Söru út einhvert. En það er bara skemmtilegt. Framtíðin er björt og Keflavík? Framtíðin er mjög björt og hún er bara björt og Keflavík. Til hamingju með titilinn. Takk kærlega fyrir það. Takk.